The health and well-being of our waterways and the continuous supply of fresh water are fundamental to the sustainable cultural, environmental, social and economic development of both iwi and New Zealand Inc. Sir Tumu Te Heuheu of Taupo, services to conservation. Haere rā e te nui, haere rā e te rahi, haere rā e te wehi, haere rā ki ngā rātā whakaruruhau ki te muri. Tūtanga pō noa kai roto i ahau. Kei toku ariki, koe kua huri ki tua o te ārai, haere whakangaro atu rā, waiho mai tō iwi kia tangi mapu kou ki a koe kua riro atu ki te pō. Rātau mā ki a rātau, tātau te kanohi ora ki a tātau, mai te ama o te Atua ki Tauhara, ki Tongariro ki te tonga, Tūwharetoa i te ao, Tūwharetoa i te pō. Ko Poutama Paki tēnei e mihi atu nei, ā, nō ngā hapū maha o Tūwharetoa, Turumakina, Tūrangitukua, ā, nō te tonga anō hoki, Tokorangi, nō Nukuhau, tēnei au ka mihi atu nei. Tūwharetoa e, kia āta whakatere koe i te waka, kei pariparia te tai, ka mōnenehu te kura nei, tēnei te kura e mōteatea nei, tēnei tō iwi e mōteatea pau te kaha nei ki a koe e te Ariki, kua taka ki te pō. Ā, nau mai e te ao, haere rā e te pō, tēnā, nau mai e te iwi whānui ki tēnei pāho mataora i tēnei te rangi tuatoru o te tangihanga o tō tāua Ariki. Nō reira, ko Regan Paranihi ahau, he uri takiaho tēnei, nō Tūwharetoa ki te tonga, nō reira, tēnā tātou katoa. Kāti ake, kua rite kē he kaikōrero mō tēnei ata, nā reira ka whiu te rākau kōrero kia te kawa i tēnei o ngā wā, kei a koe te toki. Ā, tēnā kōrua, otirā tēnā tātou katoa. Kei konei kei taku taha ko Turi Ngātai o Ko Tae Mai i Tauranga Moana, ā, he mema hoki, he hoa hoki ā, ki a Tā Tumu Te Heuheu i a rāua tahi i te 12, tēnā koe te rangatira mau kua whai wāhi mai. Ā, kōrero mai mō maumaharatanga nui, ā, mō te koroua ko hinga ake nei a Tā Tumu. Ā, kei te mamae, kei te mamae. Te tangi o taku ariki, te tohunga o te whakaiti. Ā, ka taka, ka taka e taka. Nui te aroha, nui te aroha a ngā iwi o te motu, kua tae mai ka ki te mihi ki a ia. Ā, te whakarārangi, whakarea, Reanga ngā ariki, ā, nui te aroha. Ā, ka tae mai a Tauranga Moana i tēnei rā i te taha o Mātaatua waka, kei te mihi, te mihi, ki te mihi ki a ia. Āe, menemene ia, menemene katoa. He tangata te whakaiti te ngāwari, te mātanga te ngāwari. Ā, engari, ā, he katakata te tangata. Ā, engari, e aroha ana ia a tōna iwi, a Ngāti Tūwharetoa. Ā, Tūwharetoa, ā, waiwai rākau, ā, Tūwharetoa, kai tangata. Ngā mihi ake rā, ngā mihi ake rā. te tangi, te tangihia, ā, kia, ki a ia, ā, ki a koutou, ā Tūwharetoa. Kua tae mai mātou, a Ngāi Te Rangi, Ngāti Ranginui, a Ngāti Pūkenga, ki te mihi, ki te tangi, ā, te roimata maturuturu, ā, ki a ia. Ā, he kōtuku rerenga tahi. He taonga, ā, he kōtuku rerenga tahi. Ā, taku āriki. Tā Tumu Te Heuheu. Ngā mihi ake rā. Tēnā koe mōu kua whai wāhi mai ki a mātou i tēnei rā. Kāre kore e whanga ana te pahi ki a koe. Ngā mihi ake rā. Kia kōrua tahi. Kia ora. Ka pai tō rā. Āe, tēnā rawa atu koe, kei te whanaunga, ka mutu Tauranga Moana me ngā mihi aroha ki tō tātou Ariki. Ka rongo ake ngā whanaunga, ngā kārangaranga hapū, ā, i ēnā mihi ka tangi anō te ngākau. Ā, heoi anō e te whānau, mēnā kāre koutou i te mōhio, koinei te rā o Mātaatua me Tauranga Moana, hei te ata nei ka whakaeke rātou ki runga o Waihī, ā, ki runga o Turumakina hei te iwa karaka. Nā reira, marere mai ana ngā uri o Mātaatua waka, ngā uri o Tauranga Moana. Tika, tika rā. Ā, me te aha, e whanga mai ana tētahi o ngā māngai, tētahi o ngā kaikōrero nō te waka o Mātaatua ki tō Maioha taha, nō reira, kia mokowhiti atu tātou ki a Maioha kia kite he aha rā ngā kōrero huhua kei a ia. Mōrena e te tuahine, āe, tika tāu tō kōrero, ahakoa he uri rongonui tēnei nō Mātaatua waka, he uri anō hoki nō tōku nei whānau ingoa a o te whānau Pānapa, arā ko wai atu ko taku kahi, ā, i tūtaki i a māua i tēnei ata ātaahua, arā ko wai atu tēnā? Ko Mike Pānapa, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā koe. E hoa, ā, he ata motuhake tēnei, ā, tō mātou anō waimarie i tae mai te waka o Mātaatua. Whakamōhio mai ki te iwi, he aha te hononga ngātahi o te iwi o Mātaatua ki tēnei iwi ātaahua o Ngāti Tūwharetoa? Atu i ngā tātai herenga whakapapa tāhaketia mai nei i a Toi Kairākau, he mea anō hoki e paiheretia nei, otirā i a mātou o Ngāti Awa ki Ngāti Tūwharetoa, i runga i ngā kōrero nā Tūwharetoa ka puta ko Te Rahikoia, nā Awanuiārangi ka puta ko Rongotangiawa, ka moe a Rongotangiwa, Rango Rongotangiawa i a Te Rahikoia, ka puta ko ngā uri o Ngāti Awa me Ngāti Tūwharetoa anō hoki. Nō reira, inā hoki ngā hononga kua tawhito rawa e paiheretia nei i a Mātaatua ki Te Arawa, anō nei i a Ngāti Awa ki Ngāti Tūwharetoa. Ā, kei, i kōrero ngātahi au ki, ki a, ki tō matua, a Koro Joe, ā, ko ia anō hoki te mea tuatahi i tēnei mea, engari, ka tahuri atu te rākau ki a koe. And koina te painga, kei te huri te tai, kei te huri ngā, ngā mea tūmomo mahi o ēnei mea o ngā hononga, ngā whakapapa, ā, ngā hītori anō hoki ki te reanga ā, ā, o nāianei. Nō reira, he aha ō koutou nei hiranga i tēnei wā ki te mahi ngātahi anō, ki te whakakotahi ai anō tēnei mea o te aroha i ngā iwi e rua nei? Mm. Ā, ko ngā, ngā kaupapa huhua, ā, i waenganui i a Mātaatua, i a Te Arawa, engari, ā, kia mau tonu, ā, i ngā herenga, ā, i te wā, ā, kua tae mai nei, ā, Te Ariki, Tā Timu, ki wētahi o ngā kaupapa kei roto i a mātou, o Mātaatua, i runga i tā mātou marae o Kōkōhīnau, i Te Teko, ko ia tēnā, kua ikapahi mai nei ki runga i tērā o ōna marae. Me te mea anō hoki, ko Tā Timu, ko ia anō hoki tēnā i whakatūwherahia nei i te tupuna whare o Mātaatua i te taha o Te Arikinui a Tūheitia. Nō reira, ko ngā ariki e rua, Kua whakatūwherahia nei te tupuna whare o Mātaatua, ka tū ki roto i a Te Mānuka Tūtahi. Nō reira, he mea mau i wēnei o ngā hononga, he mea paiheretia nei tātou o Mātaatua, o Ngāti Awa, ki Ngāti Tūwharetoa, ki Te Arawa anō hoki. Āna, koina anō te whakatinanatanga o tēnā kotahitanga, nā te mea i tae haumaru mai koutou ki konei, ki te tuku i te aroha. Nō reira, me mihi ka tika ki a koe e te tūnāne, nōku te, nō te maringa nui. Kei te huri atu te rākau ki a koutou i tēnei wā, Pouti. Tēnā rawa atu kōrua, kōrua ko Mike Panapa i tēnei o ngā ata i ngā kōrero kei wareware tātou. Ko Kawerau te whakawaiūtanga o Ngāti Tūwharetoa, i ahu mai a Tūwharetoa te tupuna i ngā taketake o Pūtauaki maunga i tōna whakawaiūtanga, ā, ka haramai ki ēnei whenua hei taunahanaha, hei tūhono anō ki ngā kōrero o Ngātoroirangi. Nā reira, ngā hononga nui ki a Mātaatua, ki a Ngāti Awa, nei rā ka mihi. Heoi anō, Mōhio pai ana ahau he rangi motuhake mō Winanahi rā, ā, nā te mea he wahine pukumahi koe kare koe i whai wāhi ki tā Tūwharetoa whakaeke atu ki runga o Turumakina, nā whai anō to tūhono atu ki Te Arawa whānui, ā, inanahi rā. Tēnā kōrero mai mō tēnā haerenga ōu me ō kitenga inanahi rā. Ā, i a Tahua, i a Tahua te haere atu a te whakaeke ki runga ki tō tāua ariki inanahi rā. Me te aha, ehara i te mea ko Te Arawa anake i whakaeke ki runga ki a ia, ā, ko Te Haahi Rātana tēnā, ko Manuao Te Koha Mutunga Tāmau tērā i whakaeke atu, ā, ko Te Ariki o Rarotonga hoki tērā i whakaeke ki runga ki a ia, ā, me te aha ko ngā tiati o te Taraipiunara o Waitangi hoki i whakaeke ki runga i a ia, me te, me te, me te tuku i te aroha nā runga anō i te take, ā, ko tā, i te wā o te ora, i tuku a Tā Timu i te tono ki te Taraipiunara kia whakatū i te Kōti Rangatahi ki konei ki roto i a Tūwharetoa. Nō reira, koirā te aroha i kite me te aha i puta i a Te Arawa, i te takere o Te Arawa, ā, me kore, me uaua ka kite i te whakakotahitanga o Te Arawa i roto i te kaupapa kotahi. Nō reira, koirā pea te ātaahuatanga o te noho inanahi rā. Ehara i te mea ka ea ngā kōrero i tēnei pātai kotahi ka hoki mai ki tēnei kaupapa kōrero, ā, me te mōhio he nui ngā wenewene hei āta tirotiro mā tāua. Ā, heoi anō e te whānau kia mōhio mai koutou, ā, ko te whakaeke o Mātaatua, Tauranga Moana, hei tēnei ata hei te iwa karaka ki runga o Turumakina, ā, ki runga i te taonga o te mate, ana hei te ahiahi nei, ā, ko ngā iwi o Taranaki, ā, ērā ka whakaeke atu, ana ko Tākitimu waka, ko Ngāti Kahungunu anō hoki, ā, tēnā ka whakaeke hei tēnei ahiahi, ā, hei te tahi karaka. Heoi anō, ā, kia whakawhiti atu rā tātou, ā, ki tō tātou tangata te kawa, ā, kua tūhono atu tētehi o ngā putiputi o Tūrangitukua, ka mutu o Tūwharetoa ki a ia i tēnei o ngā ata. Te kawa ki a koe te rākau kōrero. Ā, tēnā kōrua, āe, kua puawai mai tētehi putiputi i te whenua nei o Tūrangitukua. Ā, tēnā koe hoa, mō kua piri mai ki a mātou, ā, he kanohi hou, he kanohi ora, kua piri mai ki tēnei pāpāhotanga motuhake. Ā, ko wai koe, nō, Tēnā nō koe. whea koe? Tēnā koe e te whānau, otirā te whānau e mātaki mai ana. He uri tēnei nō ngā marae maha o Ngāti Tūwharetoa, heoi anō, nō konei nō Ngāti Tūrangitukua, Nō Nukuhau anō hoki, ko Kahumako Rāmeka tēnei e mihi whakaiti nei. Ā, ko koe tērā kua, kua tae atu ki te marae o Waihī, kua kite i te marea, ā, i te, i ngā manuhiri kua whakaeke ki runga i a Waihī ki te, kia mihia, kia tangihia, ā, te Ariki Tā Tumu Te Heuheu, kōrero mai mō ngā āhuatanga, ā, kei runga ki a Waihī marae i tēnei wā. Āe, um, e heke ana ngā roimata, e pā tonu ana te pouri ki te ngākau, ā, ki ahau otirā ki te iwi whānui i tae atu i te tai te rā. Um, ahakoa, he rā motuhake tērā mō Ngāti Tūwharetoa i kitea atu, ā, ko ngā whānau, ā, o Te Awa Tupua, o Taranaki anō hoki i tae atu, and ahakoa, Tokoiti noa iho ngā iwi i reira i taua rā tonu, muia katoa te whenua. Nō reira, um, āe, kī rawa atu te ngākau i te koa, ahakoa he kapua pouri e iriiri tonu mai ana. Nō reira, ko te kite i te whānau e whakakotahi ana, koinā te mea nui, um, mō te kaupapa kotahi, ko te tuku aroha, ko te tuku roimata ki tō tātou Ariki e takoto tīraha nei. Ā, ko te maha hoki o ngā manuhiri kua tae mai ki konei ki te mātāpuna kia eke ki runga i ngā pahi kia tae atu ki Waihī. Ā, he aha pea ngā kōrero kua rangona e koe e, i tēnei ata, i ngā rā kua hipa ake nei? Oh, tino, tino rawe te kite i te nui, i te rahi, ā, te nui, i te rahi e whakakotahi mai nei ki konei, ki Tūrangitukua. Um, ko tāku noa iho he kite i taku whānau, Um, i aku whanaunga e whakapau werawera ana, e heke tōtā ana ki te manaaki i te iwi, ki te tiaki i ngā manuhiri, ā, e taetae mai ana i tēnei ata, e tae mai ana i tawhiti, e tae mai ana i tata. Um, e, i rongo i te ata nei, ahakoa whitu karaka pea i tēnei ata ētahi o ngā kuia me ngā koroua kua tae ki tō rātou kapu tī tuawhitu, nō reira, tino. Ora ana te ngākau i te rongo kei te manaakihia rātou, ngā manuhiri e taetae mai ana. Ana. Me te aha, he mahi nui tō tāua i tēnei rā kia kimikimi i ngā uiui, kimikimi i ngā kuia, ngā koroua, ngā manuhiri ka tae mai ki konei ki runga i a Tūrangitukua i tēnei rā. Engari, ka hoki atu te rākau ki a kōrua tahi, a Pouti, ki a Regan. Tēnā rawa atu kōrua, Te Kawa Kahumako anō hoki. Kia mōhio mai koutou e te whānau, nō inanahi rā i te makeretanga mai o Te Arawa, ka mutu, Rātana, me ngā whanaunga nō Te Moananui-a-Kiwa, 14 rawa ngā pahi i hoki mai ki te mātāpuna, anā, ko te ingoa kārangaranga, ko Hīrangi Koru Club, Hīrangi Express. Koia, koia. Kia whakatoi o aku whanaunga i konei. i runga i ngā pahi, engari 14 rawa ngā pahi i hoki mai. Ana, ko koe tērā e tae atu ki Waihī nanahi rā, i pēhea rawa te apiapi, te mātotoru rānei o te tangata ki roto i te pā o Waihī me te mōhio kotahi anake te rori ki roto, kotahi anake te rori ki waho? I maru pai te papa te whenua ki te mahi a te tangata ki Waihī, engari, ehara i te mea i tino, um. Kōpā. Kōpā, kōpā te noho nā runga i ngā whakahaere kua whakaritea kētia e te iwi. Ā, i hāneanea noa te haere atu, te whakaeke ki runga ki te marae. I noho katoa mātou ki ngā tīniti, nō reira, ahakoa te maru o te whenua ki te mahi a te pango, ā, i hāneanea rawa te noho. Ā, he, he āhuatanga motuhake tēnei i āta wānangahia e te hau kāinga, e ngā hapū o Tūwharetoa kia kaua e raru ngā manuhiri, kia noho tuakana ko te manaakitanga ki ngā manuhiri ka whakaeke atu ki runga o Turumakina o Waihī. Ka mutu, te rāhui o te ao pāpāho. Kāre kore i tō haere i tō, ki tō tātou kaupapa inanahi rā i rongo koe he wairua rerekē I te kore kite o te hunga pāpāho? Āe, āe, i rongo au i tētahi āhua pai, i wātea mātou te hunga pāpāho, te whakaeke māori noa ki runga ki a ia, ki runga ki te marae, me te aha i te kōrero au ki tētahi o ngā kaihautū o ngā wēne i toku, i taku hokinga mai ki konei inapō, me te kī koirā te hiahia te, o te Ariki, ā, i te wā o te ora, kia pēnei rawa te āhua o tōna tangihanga. Nō reira, he ātaahua. Me mihi tērā āhuatanga ka tika i te mea me uaua ka kite mātou te hunga pāpāho i tērā āhuatanga. He tika rawa atu. He wairua anō ka tau, ā, ko te aronga anō hoki ka rerekē. Heoi anō, ā, kia whitirere atu tātou ki a Te Maioha, ā, ki taku teina anō hoki, ki a Kerei, ā, kua tūhono atu ki tētehi kaikōrero nō roto o Mātaatua waka. Kia ora anō e te whānau, āe, tika tāu Pouti, kua tae mai tō teina, arā ko wai atu, ehara ko Karen Fletcher, engari ko tētehi atu uri ātaahua rawa atu nō tēnei whenua, ko wai atu, ko Kerei. Tēnā koe, taku tūranga nei. Tēnā rawa atu koe tuahine. Ā, ahau, koutou i kāri konei inanahi, ā, ahau, ā, Tūwharetoa i Taupouri, Tūwharetoa wāwae rākau, Tūwharetoa kai tangata, engari i te rā nei, Tūhoe maumau kai maumau taonga, maumau tangata ki te pō. Kei taku tungāne. I tae mai ngā uri o Mātaatua waka, i kōrero anōtia nō tētehi uri o Ngāti Awa, a Mike Panapa. E pēwhea ana te wairua i tēnei wā? Ah, kei te ora rawa atu. E āta tae haere mai ana te tini o Mātaatua, ā, ki konei tāua e āta aruaru ana, e āta whānako ana i a rātou ki mua i tā rātou kuhu atu ki roto i te puku o ngā taniwha kairori. Hei āta Āta kimikimi hei āta rangaranga, hei āta whakawhanake i ngā hononga ki waenganui, ki waenganui i a, i a tātou katoa. Nē, ki waenganui i a, i a Mātaatua, ki waenganui i a Tūwharetoa, e mārama ai te tini, e mārama ai te mano, he aha rā ia tēnei mea, te manaakitanga, te aroha, e tūhono nei, nō mai anō, nō mai anō. Mm. E mārama ai ka tae mai tētehi atu uri nō Ruātoki, nō Ngāi Tūhoe, arā, whakamōhio mai ko wai ka tae mai i tēnei wā, whakamōhio. Ā, i roto i ngā mahi aruaru, i roto i ngā mahi kimikimi, i roto i ngā mahi rokoroko, ā, ka kimihia tētahi kanohi ātaahua, tētahi hinengaro koi, ā, tēnā, whakamārama atu ki te iwi, ko wai koe, nō hea koe, Kia ora, otirā kia ora tātou, ko Nikarua tēnei, nō roto o ngā pae maunga o Te Urewera, kua haere tahi mai ki te tangi i tō tātou ikanui i tēnei rā. Tēnā rawa atu koe Nika, tēnā rawa atu koe. Tēnā, whakamārama mai i ētahi ō maharatanga, i ētahi hononga rānei ki waenganui i a koutou, kia tātumu ki te whare o Te Heuheu, ki te whare ariki o Te Heuheu. Tuatahi ake, e tangi mapu kau ana a Mātaatua waka i te rironga o tō tātou ariki. Ehara i te mea ka, ka roa te tatari i te ngaromanga o tō tātou Kīngi, ko Tā Tumu tēnei e whai nei i te Kīngi, otirā nā mate nui o te wā. Ahoi anō, ko tā Mātaatua, ko tā Tūhoe i tēnei rā, he whakapūmau i nā tūhonohononga ki waenganui i a Tūhoe me Tūwharetoa, kia tōī te āhuatanga ki a Piripi Te Heuheu, tana haere mai ki roto i a mātou, ka moe i roto i a mātou, ki roto o Ruatāhuna. Nō reira, ko ēnei tūhonohononga e tōtō mai nei i a tātou ki roto i te mātāpuna, ki roto o Taupō Moana, ki te tangi haku ake ki tō tātou Ariki. Tēnā rawa atu koe. Nō mai mai anō tēnei āhuatanga o te hononga ki waenganui i a Mātaatua me Tūwharetoa. Ā, nā koutou hoki i whanake mai ai te ingoa Tūwharetoa. Nō mua rā ko, ko Manaia i roto tonu i ngā puta karikari o mua, ā, ka heke rā ki ngā tini hononga ā, ā, tatau pounamu nei, ā, ki ngā tini hononga moe, ā, nei rā tātou e tū ake nei. Koutou e whakakanohi nei i te, i te kākahu o te aroha, i te kākahu o te manaakitanga ki runga tonu i te whare ariki o Te Heuheu. Ko wai mā rā tō ope tata nei, kua, kua whanake mai nei. I kite au i a koe e hārere haere ana me tētahi tokoiti, tētahi kōiti a rangapū, ā, rā, ko wai mā rā koutou? Well, e, i māwehe mai a, a mātou o Tūhoe i roto i nā hāora moata o te ata nei, ka wehe mai i nā rori kokikoki o Ruatāhuna, o Maungapōhatu, o Ruātoki, Otirā o te Waimana, o Waikaremoana anō hoki. Nō reira, ko mātou tēnei e hiki papa atu nei ki te tangi i tō tātou Ariki i tēnei rata. Māwehe mai i nā rori kokikoki, i nā pūrei kohu o Te Urewera, ki roto i te ataahua o Ngāti Tūwharetoa e hora ake nei ki mua i a mātou. Tēnā rawa atu koe. I roto i tō, tō haere mai ki roto i te makariri o te tonga, ngā hau o te tonga, tēnā, Kei te pēhea te wairua, kei te pēhea ngā kare ā-roto, kei te pēhea te, te mauri i a koe ka whakaeke mai nei ki roto i te, i a Tūwharetoa? E tau ana te mauri. E tau ana i te mauri i te mea kua mōhio noa atu, kua whakaeke noa atu tō tātou Ariki nui, a Kuini Ngāwaihono i te pō, nāna i whakatuwhera i te ara e tō, tō mai ai nā waka o te motu ki runga ki tō tātou Ariki. Nō reira, e tau ana te, te wairua, hei ā ko tata ake nei ka whakaeke atu ki runga o Tāpeka, ki runga o Waihī. Ā, hoi anō, ā, e whererei tonu nei te manawa, ā, e tangi mapu kau ana, ā, kia riro tonu mā te heke o te roimata, mā te heke o te hūpē e tohu i te aroha ki tō tātou Ariki ka riro. Ā, kia ora. Ā, i ngā tau tata nei, kua timata te, te, te riro haere o ngā, o ngā rākau nui o te wao a Tāne. Kua timata te, te riro, kua titia ki te poho o Ranginui. Ā, nā, kei te pēhea ki ō whakaaro te, te pae tawhiti o, o te iwi Māori. Kei te taikaha, kei te māro, kei te āhua whererei, kei, kei hea rānei e haere ana te, te, te iwi Māori? Kei te kaha. Uh, kia tōia mai au te, te whakataukī, uh, te kupu whakaari o te matua tangata. Tēnei te tira hou, tēnei haramai nei. Nō reira, uh, e kimokimo mai ana te āpōpō mō, mō tātou te ao Māori, i whakatōkia e tō tātou Kīngi uh, i te hui ā-motu. Kua eke te wā ki te hunga rangatahi, ki tō tātou reanga, ki te kawe i ngā mahi. Engari ehara i te takahi i nā, i te mana, i te mauri o nā pākeke, engari he noho i raro i ō rātou parirau, kia arahina mai rātou i roto i nā kaupapa nui o te motu. Nō reira, ko nā, ko te tira hou tēnei e hāpai nei i ō tātou pākeke, e nanaiore nei ki te whakapūmau, ki te pupuri ki ngā taonga tuku iho o tātou korou, o tātou kuia, ā, mohoa noa nei, e mau tonu nei, e mau tonu nei, e mau tonu nei. Tūturu whiti whakamaua mai ki a Tina, Tina, haumie hui e, tae ki e. Nā, ka karawhiu i te rākau kōrero ki a koutou, kia pai tā. Tēnā koutou. Ka mihi ki ngā kōrero, te reka hoki o ngā kōrero a ki waenganui i te tokorua rā. Kia mōhio mai koutou he wā tōna huna nika ki roto i a Taupō. Kī mai a he pai a Taupō, he wāhi pai ki te huna i ngā kaupapa maha. Heoi anō kua putaputa anō tana kanohi ki te whei ao, ki te ao mārama. Heoi anō kia hoki atu rā tāua ki ngā kōrero mō inanahi rā. 14 rawa ngā pahi i hoki mai, ko koe tēnā i piki pahi, ā, kī ake ki a koe, koirā te pahi whakamutunga, heoi anō, e kāo, he nui kē ngā wēne nō muri mai i tō piki i te pahi, kōrero mai mō ērā āhuatanga. Āe, āe, tika. I tō, i te āhua nei, ko mātou te ope whakamutunga ka whakaeke ki ngā pahi, engari i a mātou ka wehe ana, ā, ka kite hoki, ka kite tonu i te hunga e haere haere mai ana, nā konā, kua mate te hāpai ō ki konei ki te waea atu ki ngā wene, ki ngā, ki te karangahia ngā pahi kia hoki mai e whai, e āhei ai tēnei hunga te haere atu ki te tuki i te aroha ki te, ki te Ariki. Um, me te aha, me te, e pērā rawa e māori noa te haere mai, te taetae mai o te hunga ki konei. Me te aha, a, he ara i te mea i tūmeketia te hunga ki konei ki taua āhuatanga. Ko tā rātou, he manaaki, he tiaki, he tuku i a rātou ki te marae. Ātaahua rawa atu te aroha e kawe nei e te tangata, e ngā iwi ki runga ki tō tātou kaupapa. Kia mōhio mai koutou e te whānau, i tēnei rā ko Mātaatua hei te iwa, ko Tauranga Moana anō hoki, ana hei te ahiahi nei, ko Tākitimu waka, tēnā ko ngā iwi hoki o Taranaki. Heoi anō, kia tahuri atu rā tātou ki a Kahumako i tēnei wā e tatari mai nā. Morena rā e te iwi nau mai hoki mai anō ki tēnei hononga, kei konei ahau ki te taha o te whānau e kuhukuhu mai ana ki te tuku i te aroha ki tō tātou Ariki heoi ka whiu i te rākau kōrero Morena! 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 How are we this morning? Oh, kei te pai, kei te pai. Ka pai. And where have you guys come from this morning? Um, down the road there we're staying at the motel at the Oasis Motel, but uh, we've come across from um, Adelaide, Australia. Beautiful. Um, and you guys are originally uh, from Ngāti Tūwharetoa. Yeah. And what are your connections to, to here, to our ariki? Um, and yeah, tell us about that. So I was born and brought up in um, Tokaanu till we moved to Taumaranui. I went to school. Actually used to um, knock around with uh, our chief over in Taumaranui when we were there. Yeah. So you've come from Australia, from Adelaide. How does it feel to be home? Apart from the occasion, it's uh, it's good to be home. It's always great to come home, but this occasion just a little bit different. Yeah. Yeah. Mm. How about you? Very humbling. Just want to cry all day. Oh, yeah. Well, thank you so much. Uh, thank you for joining us today and I uh, hope you guys have a beautiful day. Ka nui te mihi e te whānau, ka hoki atu. Kia koutou. Ātaahua tēnā āhuatanga o te whai wāhi mai o ngā uri o Tūwharetoa e noho tawhiti ana, e noho ana ki Ahitereiria, me tā rātou hokitanga mai ki te wā kāinga, pērā rawa te roa o tēnei tangihanga, ka whai wāhi mai te katoa. Ahakoa te pouri o te kaupapa, e, koinei tētahi o ngā āhuatanga o ēnei momo kaupapa o ngā tangihanga, ka tōia mai ngā uri ki te kāinga. Koia, koia. Ana, kei te kite au i te tangata e rūmene mai ana ki runga i a tātou i tēnei wā. Tāku e kite nei, ko ngā whanaunga o Te Waikaukau o Waikaremoana, tētahi peka o Tūhoe, kei te kite hoki au i ngā matamatahuanga o Ruatāhuna e tomo mai ana ki runga o Waipapa i tēnei wā. Nā reira, he nui tonu ngā uri o Mātaatua, tāku e kite nei, ko Tūhoe tēnei, kua tau mai nei, kua haere mai rātou i tawhiti, kua haere mai rātou i Te Urewera ki tēnei kāinga, ki ngā rekereke o Tongariro i tēnei wā. Āe, he rārangi nui o te tangata e kuhu mai ana i tēnei wā, me te mōhio, he nui ngā pahi he kawe ake i a rātou. Āe, āe, me te aha, ko ngā manu moata o Mātaatua tērā i tīmata te tō mai ki konei ki te mātāpuna i te takiwā o te whitukaraka i tēnei ata, me te mōhio ia kāore ka tīmata te Pohiri, he, tae rawa atu ki te iwa karaka, nō reira e tino hiahia ana te waka o Mātaatua te mihi atu ki tō tāua Ariki i tēnei ata. He tika te kōrero, ā, inā te nui o ngā hononga, ā, ki ngā iwi o Mātaatua waka, ā, kei wareware tātou ki te māmā a Tūwharetoa, ā, me tana whakawaiūtanga, ā, nō roto tonu o Mātaatua waka, ā, me ērā hononga nui, ā, o te whare ariki. Ā, heoi anō e te whānau, ā, kia hoki atu rā tātou ki ngā nekenekehanga. Āpōpō, ā, ko Ngāpuhi tēnā, ko Te Tai Tokerau tēnā ka whakaeke hei te ahiahi, hei te takiwā o te kotahi karaka, ā, ko Ngāi Tahu, ā, me ōna kārangaranga hapū ka whakaeke mai hei te ata āpōpō. Ko te rangi whakamutunga tēnei, ā, e tuwhera ana tēnei o ngā tangihanga ki te motu. Ana, hei te Rāhina, hei te Mane, ā, ka rāhui te kaupapa ki ngā uri o Tūwharetoa, ā, ki te whānau anō hoki mō te rangi whakamutunga me te mōhio, ā, koinā te rangi motuhake, ā, mō tō tātou nei tangihanga. Tika, tika rā. Ā, me te aha i tēnei ata ka whakaeke a Mātaatua Tauranga Moana ki runga o Waihi i tēnei ata. Ka mutu i te ahiahi nei, ko, ko te toenga o te kāhui maunga, ko Taranaki, ko ngā poropiti o Taranaki tērā ka whakaeke ki runga ki a Waihi i tēnei, ā, rā. Nō reira, mīharo pai. E taetae mai ana te motu ki konei, ki roto o mātou o Ngāti Tūwharetoa i tēnei wiki. E poho kereru ana ahau i tēnei wā. Ā, engari i mōhio au ko tētahi atu e poho kereru ana ko Kerei. Nā reira kia whiu tātou te rākau kōrero ki taku teina i tēnei wā kia kite ake ko wai rā te manuhiri. Kia ora mai anō e te iwi, whakatata mai, whakarongo mai, anei rā tētahi o ngā kanohi ātaahua ki mua tonu i tana whakaeke i te puku o te pahi. Ā, tēnā whakamārama atu ki ngā kaiwhakarongo, ki ngā kaimātaki, ko wai koe, nō hea hoki koe, me tō hononga ki te kaupapa. Āe, kia ora koutou katoa, tātou katoa. Ko Ngareta Tumutumu tōku ingoa, nō Ngāi Te Rangi, Ngāti Ranginui, me kī Tauranga Moana tonu. Āe, nā kua tae mai mātou o Ngāi Te Rangi ki konei, Tauranga Moana, ka whakakotahi mātou i a mātou i tēnei rā, i raro i te maro, maru hoki o Mātaatua waka. Arā, ki te tuku mihi, tuku poroporoaki ki tēnei tipua ariki, kua mene atu ki te pō, kua haere ki ōna tūpuna, kua mutu āna mahi ki runga i tēnei whenua, nā reira he mihi nui me kī. Ko ngā roimata a te toroa e heke ana i tēnei wā mō tēnei ariki hūmārie, he whakaiti i a ia, engari e whakakoke ana i ngā kaupapa nui mō tōna ake iwi, otirā mō te iwi Māori. Ā, hoi anō, koinā, koinā taku mahi ki konei. Ā, ehara mai, ā, ā, ki te kawe mai i te aroha nui o Tauranga Moana, ā, āe. Kia ora, kia ora mai. Ā, i roto tonu i te, i te au o ēnā whakaaro e pā ana ki te noho iti, ki te noho mahea, ā, o Tumu, tēnā, He aha ētahi o ō maharatanga i ngā tau e pā ana ki te koroua nei? Ā, arā, ko te nuinga o taku mōhio ki a ia, ā, arā, ka puta mai ngā karere, ā, ana, ā, āe, kua kite ahau ki tōna āhua. Arā ngā whakamārama a ētahi moana haere ki tāwāhi, arā ki te kawe atu i te reo o tātou te iwi Māori ki waenga i ngā iwi whenua katoa o te ao. Koirā tētahi kua kitea. Āe. Kia ora rawa atu. Āe, me te tika hoki e whakakanohi nei, kaua i a Tūwharetoa, kaua i te iwi Māori, engari i te iwi whānui. Nā, kei te kite au e karanga ana te pahi i tō ingoa, nā reira kia tukuna koe kia wātea, ka tuku i te rākau kōrero ki a koutou. Ngā mihi. Kia ora, ngā mihi nui ki a koutou. Tēnā koe. Tēnā rā kōrua. Tēnā rā kōrua. Tēnā rā kōrua, Kerei, ā, me ngā kōrero a tēnā o ā tātou a kuia ruruhi ana ko Atareta. Ā, heoi anō e te whānau i tēnei wā kei te tatari mai ta tāua a hoa pāpāho a Te Kawa, ā, ki tētehi anō manuhiri, ā, nō roto o Tauranga Moana, ana ko Charlie Rāhiri tēnā, nā reira ka whiu te rākau kōrero ki a koe Te Kawa. Āe, tēnā kōrua, tēnā tātou. Āe, katahi anō koe kia tae mai, tēnā koe e te rangatira, mau kua whai wāhi mai ki a mātou. Katahi anō ā koutou o tō ope o Tauranga Moana kia, kia tae mai ki runga i a Tūrangitukua i te mātāpuna i tēnei rā. Ā, i whai wāhi koe ki te tūtaki, i mōhio koe ki te momo o te koroua a Tā Tumu, kōrero mai he aha pea ngā, ngā wheakoranga, ngā āhuatanga i kite e koe? Ka hoki au ki ngā kōrero o te moana e pā ana ki ngā manu o te moana. Ko ia tētahi o ngā manu he rite ki te kūkupa, āe, ki ngā kōrero o te māmā, te harakore, me te wahangū. Me te wahangū, te nuinga o te wā, ka mahi au i tōna taha i te wā i mahi au ki roto i a Te Puni Kōkiri, i roto i te iwi anō hoki, me te Tāhuhu o te Mātauranga. I te wā o te matenga o Kīngi Tūheitia, ko au tētahi i roto i ngā kōrero ko wai hei upoko ariki mō, mō, mō tērā kaupapa e kīia nei ko te, ko te Kīngitanga. Ā, ia te wā, ka noho wahangū a Tumu ki te whakarongo ki ngā kōrero katoa, ko tōna kōrero ko te kōrero whakamutunga. Ana. Ko koira ko ngā kōrero kaha kua kaha rangona i tēnei wiki ko te hūmārie, ko te, ko te ngū, ko te ngoho, ngoho puku o tēnei o ā tātou koroua kāre kore e haehae katoa ana te ngākau, he aha i tae mai ai koutou i tēnei rā? Ko koia tētahi o ngā, o, o te toenga o taua reanga, te noho whakaiti, te noho ngū, ā, e mau ana ngā, ngā āhuatanga katoa o te Ariki. Ā, kei te pērā kia, ki, ki tētahi o ngā upoko ariki o Ngāti Ranginui, ki a Mōrehu Ngātoko, ā, he ōrite, he ōrite te āhua, ā, he ōrite te kōrero, ā, e kī ana te kōrero, kei roto i te reo Pākehā, lower your voice, raise your argument, i te ao Māori, noho wahangū, ā, tatari ki te katoa, ā, ā, te katoa o ngā kōrero i whakaputaina, ā, ākene pea, ā, koirā te wā ka tū koe ki te kōrero. Āna. Ko ko tae kaha mai hoki koutou o Tauranga Moana, ā, pēhea o whakaaro o te, te kaha tahuritanga mai o tō iwi ki tēnei kaupapa? E pai, rawe, rawe, ā, he hononga tapu tēnei, ā, ki tō tātou nei whare, a Tamatea Pōkai Whenua e tū ana ki runga o Hūria me ngā whare katoa o Ranginui ki runga o Haerini, i reira a Tūwharetoa hei, hei, hei taituara ki a mātou. Ā, te maha o ngā hononga o ngā whānau o, o, o Ranginui me ngā whānau o, o, o Ngāti Tūwharetoa, ā, ko tō mātou nei tūpuna Te Kaponga, ko tōna wahine nō roto mai o Tūwharetoa, ko, e, e ai ki te kōrero, ko te whānuitanga o Ngāti Ranginui he Tūwharetoa anō hoki. Tē, tēnā koe te rangatira mōu kua whai wāhi mai ki a mātou i tēnei rā. He kapu tī, he kai ki roto, tēnā koe. Kia ora. Ā, ka hoki atu ki a kōrua tahi, Regan rāua ko Pouti. Tēnā rawa atu koe Te Kawa me ēnā kōrero ki a Charlie Rahiri i tēnei o ngā ata. E kite ana koutou, maringi mai ana te tangata i tēnei o ngā ata. Me taku kite atu i oku kai, aku, aku karangaranga maha nō roto o Tūhoe, te pai hoki te kite i a rātou i tēnei o ngā ata, ngā whanaunga nō Waikaremoana, nō tēnā whakapapa ōku i tēnei ata kua tae nui mai hei tuku aroha ki tō tātou Ariki i tēnei o ngā rangi. E kitea ana koutou, e whakaeke ana te hunga nō Mātaatua ki runga i ngā pahi, ā, me te aha, e taetae tonu mai ana te hunga, te nui o te tangata, kia whakaeke. Koinei pea te pahi tuatoru, ā, kia whakakīia e te tangata, nō reira, āe, e tino, e tino hāneanea ana, e tino, ā, mā, māunu ana te noho ki konei, ki te mātāpuna i tēnei ata. He tika rawa atu, nā tātou te whiwhi e te whānau i ngā rauemi, i ngā pūtea tautoko o Te Māngai Pāho. Nā rātou tēnei pāpāho motuhake i whakamana ki te pūtea e rewa ake ai hei mātakihanga mā koutou katoa i tēnei o ngā ata hei te ahiahi nei anō hoki. Nā reira e mihi ana ki Te Māngai Pāho mō ana pūtea tautoko. Heoi, i inanahi rā i tō whakaeketanga atu ki runga o Waihī, he nui ngā āhuatanga motuhake i kitea Ā, i rerekē ai tēnei tangihanga ki tangihanga kē atu. He aha ētehi o ērā āhuatanga, ā, e kene pea ko te, ā, te wāhi ki tō tātou Ariki me tana takotoranga? Ā, me kōrero pea mō te āhua o tōna waka, ā, me te hirahiratanga o te moenga e moe ana ia i tēnei wā tonu. Ā, tēnā, kōrero mai mō ētahi āhuatanga, nā wai i whao te waka, i pēhea e, E kī ana te kōrero, nō te pō, nō te pō i mate ia, ka tīmata te whao i te waka e ērā momo, i te waka tūpāpaku rā. Koirā te kōrero, ā, ko Delaney Brown tētahi o ngā kaiwhakairo o tēnei iwi, nāna tonu me tana tira i āta whakairo i tana waka wairua. Nā reira, he mea i tīmata te hanga i tōna rirotanga, he taumaha, ā, he taumaha rawa atu. Engari tika ana koe, kei te ngutu o te tangata i tēnei kaupapa e kōrerohia ana i tēnei wā, ā, nō tō rātou whakaeke atu ki runga o Waihi, he Māori te tinana kāre anō kia rāwekeweketia. Nā reira, ko ngā rongoā Māori, ko ngā tohunga rongoā Māori o te iwi e manaaki ana i a ia, ā, i runga anō i te whakatau kia kaua e rāwekeweketia te tinana, ā, ki ngā āhuatanga o te ao hou nei. Ko tētehi atu āhuatanga, ā, ko ngā kairaranga, ā, o te iwi nei, nā rātou tana kahu, ā, i āta, ā, raranga. ā, i ngā pō, ā, e rua. i mua i tana haere atu ki runga o Tūtemohuta. Nā reira, ko ngā kairaranga ao te pō, pō te ao e mahi nei kia tutuki tana kahu, ā, e ea ai te Māori o te takoto o tō tātou Ariki ki roto tonu i te roro o tōna whare. Āe, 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 e kite ana koutou, koinei te pahi tuarima e hikipapa ana ki Waihi i tēnei wā, kia kite i aua āhuatanga kātahi anō māua ka kōrerohia. Nō reira, āe, kāre e kore 14 anō ngā pahi ka wehe atu ki Waihi i tēnei ata. Āe, he tika te kōrero, ana, ka rongo pea tātou i ēnei whakamāramatanga o te motuhake, me te Māori pea o ngā whakaritenga o tēnei tangihanga kātahi ka mārama he aha ai me noho tapu tō tātou hui. Nā reira, mēnā he hiahia nō te tangata te rongo, te kite, me tae ā-tinana mai. Me kite ō mata, me rongo tō ngākau, me rongo tō wairua, ā, kaua mā te, ā, mā te waea, mā te pouaka whakaata rānei. Āe, koia pea te ātaahuatanga, me tae ā-tinana mai koe e rongo ai koe i te ātaahua o tēnei tangihanga. Heoi anō, ā, kia mokowhiti atu tātou ki a Te Kawa Paora i tēnei wā tonu. Te Kawa. Mōrena ki a tātou e te iwi kei konei, kei taku taha ko William Doherty, ā, te Tumu Whakarae o Awanuiārangi, tēnā koe mōu kua whai wāhi mai ki a mātou i tēnei rā, ā, he hononga nui tāu ki, ā, kei waenganui i a koe, ā, me tā Tumu kua riro ake nei kōrero mai mō taua hononga. Ā, e he, ā, mōrena tātou, ā, nā te mea ko tēnei, ā, ko tēnei tangata, Tōna nei momo e kore nei tātou e kite i ēnei wā. Ā, ko te Ariki nei, ā, he tangata pōkai kaha ki te whakatakoto rā, ā, i ōna nei whakaaro mō te ao mātauranga. Ana, nō reira, ā, tākuna nei hononga ki te, ki tēnei pakeke. Ā, ōna nei mahi, ā, mō te whaka, ā, te whakatakoto rā i ngā hui taumata o te ao mātauranga. Ā, nōna nei tēnā, tēnā whakaaro, ā, kia, kia huihui te, te marea, ā, ki te whakatakoto nei wā rātou whakaaro mō te mātauranga. Ā, tērā, tērā. Ana, ko tētahi atu, ā, i te whakahouhia nā whare o Awanuiārangi, ko ia te mea i tīkina, ā, ki te whaka, te whakatuwhera, ā, te whakahuaki, ā, i runga anō i ngā hononga, ā, o te pakeke nei, o te ariki nei, ā, ki ngā waka, ā, ana, me tōna nei, ā, kaha ki te, ki te kakari rā i ngā, i ngā āhuatanga mō te ao mātauranga. Anei tonu nei ia i ēnei, i ēnei marama. Tōna nei, tōna nei mānuka i whakatakotohia ki te Karauna. Ko te mauna nei i hoatu e taku pakeke ki a koutou te Karauna. Ko tōna nei tikana kia tiaki koe i a ia. Ana, ko te māramatana o ērā kōrero, kaua e tiaki i te mauna, tiaki i a tātou nai Māori. I runa anō i te mea, kāre i te tutuki i a koe nā tikanga o te taona nei i hoatuhia ki a koe, nō reira whakahokia mai. Nō reira koinei nā tūāhuatana o tēnei korou, ā, tēnei pakeke, tēnei ariki. Ā, i runga anō i nā kāwai whakapapa, ā, ko ia tonu te ariki. Ana, ko te mahi o tēnei momo, he tangata kī tahi, ka whakatakoto i a ia te kōrero, ana, ka whāiti mai te iwi. Ā, nō reira, anei rā tātou e whā, e whāiti mai nei ki runga i a ia, koinei whakakē mai ai, ā, te waka o Mātaatua. Ā, i te wā i whakaritea mai ai rātou, ā, anei, anei a Mātaatua e whakaeke mai nei ki runga i a ia. Kāre kore te āhua nei kua, kua nui noa atu ngā whakaaro, ā, ōu mō, mō te koroua nei, mō tā Tumu. Ā, i pēhea ō whakaaro, pēhea ana tō wairua, tō ngākau i tō rongohanga tuatahi mō te rironga o tā Tumu? Ā, e, ā, ā, kai te tangi, ā, kai te tangi rā mō tātou a Nāi Māori. Nā te mea, i ēnei wā, ko tātou kai te kite, kai te mura te ahi o whaka, whakaiti, ā, o te motu mō Nāi Māori. Ana i nā wā raruraru, i nā wā pēhi te, ā, o nā mea whakaiti i a tātou, koinei nā wā ka kimihia nā, nā te momo pēnei i a ia. Ka kimi, ā, hei whakaruruhau, ā, hei whāiti, hei whakawhāiti i nā kōrero, ā, hei whakarārangi rā i nā kōrero, ā, kia pai ai tā tātou whakatakoto i wā tātou nei whakautu. Ana i ēnei wā, ā, kua wahangū i tēnei wā. Nō reira, koinei au e tangi ana, e tangi ana i au mō, mō tātou te ao Māori, tangi ana ki ōna nei tamariki ake. Ai runa anō i te mea, anei, ko tō rātou pāpā tēnei, ā, kua moe nā karu. Ā, anei rā tātou te motu e whakaeke nei ki runa i a ia. Ā, ana koinei au i roto e taupatupatu nei au ki te taha, ā, ki te waiho te whānau e tangi nei tō rātou nei mate. Ana, anei rā tātou e haere atu nei, ā, ki te tuku i wā tātou kōrero ki runa i a ia. Nō reira, kai konā au e, hā, e, e tangi ana nā te mea, ko tēnei, tēnei momo kīia nei au, he nākau māhaki. He tangata ka kite i te tangata. He tangata, ahakoa ko wai, ka haere ki te kōrero. Ā, tēnei momo manaaki, ā, o te huna pēnei i a ia, i ngā momo ariki, ā, ko te, ko te tauira mō te tangata tonu hei noho nei, hei whai mō tātou. Ā, nō reira, ā, ko tētahi atu anō i ōna nei mahi, kāre i nā, i nā tahataha o Aotearoa noa iho. Ōna nei mahi, e, tae ki te ao. Ā, tae ki te ao, ōna nei, ā, tuku, ā, ki te ao pēhea ana i Māori e tiaki nei ōna nei whenua, ōna nei taiao. Ā, nā te koroua nei tuku ērā āhuatana kia mārama te kite o te ao mā, o te ao, ā, ā, pēnei tēnei iwi tiaki nei ōna nei, ā, ōna nei whenua, ōna nei māuna awa, wērā, wērā momo mea. Ana, he kanohi Mō nai Māori ki te ao. Tēnā koe e te rangatira mōu kua whai wāhi mai ki a mātou i tēnei rā. Ka hoki atu ki a kōrua, tēnā tātou. Koia, koia, koia rā te Tumu Whakarae o Awanui-ā-Rangi, Wiremu Te Hoti me tēnā o ngā uiui i tēnei o ngā ata. Ā, heoi anō, kei te tatari mai ko tētehi o ngā karanga maha nō roto o Tūhoe ko Moerangi tēnā. Nā reira, kia tūhono atu rā tātou ki a koe te maioha. Tēnā koe Pouti. Āe, ka tae mai tētehi uri nō Ngāi Tūhoe, engari ko tēnei te ringa hāpai, te ringa wera ātaahua rawa atu nō tēnā rohe o Ngāi Tūhoe anō hoki. Koi atu, ko Whaea Moerangi Black, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā koutou. E hoa, e korero ngātahi ētehi o ngā tangata e pā ana ki tō rātou hononga mai i konei i Ngāti Tūwharetoa, engari he hononga anō kei roto, kei waenganui i a koe anō hoki i roto i ō Kaumātua, i ō koroua koroheke ēnā mea. Āe, tika hoki. Ā, ko tētahi o aku tipuna kuia nō konei tonu, ko Ranitūnoa tōna ingoa. Ā, i moe ia i Ōpata, ka puta ko Tāwhirani. Nā Tāwhirani ko taku koroua, nā taku koroua ko taku pāpā. Ā, ko te, te weriweri nei ko taku pāpā i kawe mai e au ki taku taha, ā, ko au i whai i a ia, ā, ko Rāpaera tana ingoa. Ā, nā te mea he uri mātou nō konei hoki, ā, tēnei mātou kawe mai i wētahi o nā kai o te kāinga, arā, he kāna pirau, he tuna, ā, he whakamara, he kauka. Koirā katoa nā tūāhuatana o taku pāpā a Rāpaera. Arā, ko mātou, ko au, tētahi o ana tonotono ki te āwhina i wēnei mahi. Ā, waimarie katoa mātou i a ia, i nā mea pērā i a ia. Ā, ā, Ko, ko te mahi hoki o Tūhoe, ā, he kawe mai i ō mātou tikanga, āe, haramai ki runga i te mate, engari ki te kawe mai i te aroha, i te whakaaro ki te kaupapa, āe, ki, ki te mate o te wā, nō reira, āe, tēnā koutou o Tūwharetoa, i ō koutou manaaki pai i a mātou. Kāre anō ko rima miniti, oh, kua kī katoa te, te pūkoro i nā kai. Aue, ka tae anō tā mai. Kia ora, āe, āe, nō reira, piki mihi. Āna, ā, ko te whānau Black, ko te whānau Black anō hoki nō konei, nō Tūrangi, nē? Oh, ko te ingoa Paraki he ingoa Kotimana, ā, engari ko, i, ko tā taku tipuna nō konei, ko Te Ranitūnoa, he uri nō Korohe, nō Ronomai. Nō reira, āe, koinā. Āe, ko taku hoa tāne hoki nō konei, ā, te whānau Winitana, ko ia tēnā. Nō reira, i moe au i a, i a au anō, arā, ko a māua tamariki nō konei nā Tahaerua. Engari, he pērā tātou te iwi Māori, nē? Kua tae mai ki nā kaupapa, kua kite i tētahi weriweri, oh, kāre e kore he uri. Nō te iho matua tēnā hononga ngātahi ki waenganui i a kōrua nei. Āe, he tikanga nō taketake nē, nā āhuatana o nā mātua tipuna, kei te ora tonu i waenganui i a tātou, te moe i a tātou anō. Ko mōhio koe koe, me kore ake ngā kai, me kore ake anō hoki ko mātou i haere tae mai ki konei ki te, ā, kite anō hoki i te ataahuatanga o tēnei iwi o Ngāti Tūwharetoa. Nō reira, ā, e pēwhea ana, kei, kei roto i tō tūmomo mahi mō ēnā mea, ā, he aha te kurahuna o tēnei mea, te aroha o te kai? Well, Ka hoki rā ki tērā kōrero, nē. Ka tika a muri, ka tika a mua. He aha te tikanga o tērā kōrero, nē? Arā, ko nā āhuatanga o mua, tē taea te aha mēnā e kore e tika a muri. He aha te muri e kōrero nei? Ko te manaaki i te tanata, nē, ko te whānau i te tanata. Nō reira, kua kite au, rima miniti noa iho i konei, kua kei te tika katoa a muri, kāre e kore e tika pai rawa atu a mua. And he pērā hoki, kei te kitea tēnā momo i konei i Tūwharetoa, he pērā hoki mātou i roto o Mātaatua. Me tika a muri e tika ai a mua. He aha aua mea rā? Ko te whakariterite i ngā kai taketake o roto i tō rohe, o roto i tō iwi. He aha wā mātou o Ngāi Tūhoe? He kauka, he pikopiko, he whakamara, he kāna pirau, he tuna. Kua kawe mai ki a koutou. Hei whakaaro nui. Āe. Āna, kei taku tuakana tēnā koe me ō whakaaro i a mātou i tēnei wā. Kei te hoki atu te kōrero ki a koe, Whaiti. Kia ora. Oh, tēnā rā kōrua i ēnā kōrero whakahirahira e te whanaunga Moerangi e mihi ana ki a koe. Ā, me tēnā o ngā kōrero mō ngā kai motuhake ki a tātou te Māori, mōhio pai ana ahau, ā, ko te marae o Rongomai tēnā, ā, kei konei, kei roto tonu i a Tūrangi, te mātāpuna e whakarite ana i ngā kai piro, ā, mō te hākari, ā, o te ia rā, ā, ki tō tātou marae o, ā, Waihī. Nā reira ātaahua ēnā kōrero mō ngā kai rerekē. Me te tika o te kōrero, ā, kei te rongo i te arikitanga e mahi nei āna mahi ko ngā hapū maha e noho nei ki tēnei wāhanga pea o Tūwharetoa, ā, e hāpai ana i ngā mahi hāpai ō. E wātea ai a Turumakina ki te manaaki i te tini i te mano ka whakaeke ki runga ki a ia. Koira, tērā te kōrero hīnana ki uta, hīnana ki tai, ā, ko Tokaanu, te marae o Tokaanu tonu tērā te pātaka kai, e mahi ana, e whakatīnana ana i tērā whakataukī, nē? He tika te kōrero, anā, ko te kura o Hīrangi, kei te whakarite i ngā hanueti, ā, ko te hapū o Ngāti Hine, ko Rohe, ko rātou kei te whakarite, ā, i ngā mīti, ā, e patu mīti ana. Ana, ko Tokaanu, koinā te pātaka kai, katoa ngā kai ka tau atu ki reira mā rātou e tuku mai ki konei ki te mātāpuna, e tuku anō hoki ki Waihī. Pūkawai, whakarite ana ngā tītī, ā, ana, ko, ā, te marae o Hīrangi kei te whakarite hoki i ētehi, ā, wai kōhua. Nā reira katoa ngā tahataha, ā, o tēnei iwi e mahi nei āna mahi, ko te hāpai o. Tika, i waimaria mātou te haere atu ki Tokaanu inanahi rā kia kōrero atu ki ngā ringa whero ki reira, ā, anei ngā kōrero a Sarah Asher. Ā, tuatahi i te ata nei i te tunu parāoa, ā, ia, tunu parāoa focaccia, tunu tōnati, ā, tunu i ngā takakau, ia, maha ngā momo takakau, keke, aha atu rānei. Ā, koina te mahi mai te kotahi ki te rima, kātahi ka whakataka i, i aua kai, kātahi ka huri ki te tunu pūrini, ā, me te whakarite i ngā, i ngā, ia ngā taputapu kai te whakataka mai e te iwi. Ā, mōhio ki te au, ā, ki ētehi o tō, ā, whanaunga, koinā tō kura, hona tō superpower anō i tēnā mea o te pūrini. Ia, oh. Well, kare, kare he, um, he papanga, ka, yeah, kare he raupapa mahi, just kei roto i te roro, ka puta mai, and koina nga pūrini. So whakamārama mai ki a au, he aha, he aha ētehi o ngā pūrini e mahi mai i ngā pūrini? Uh, i te rā nei, uh, ko ngā pūrini dates, uh, he mea piri, uh, he mea karemara, Ā, ko ētahi mea remana i te ata nei, he brownies, ā, atu, he mea tiakarete hoki. Koinā ngā mahi i ngā rā, i te rā nei. Kia mai, e ai ki tēnā kōrero, iti te kupu, iti te reka, nui te kōrero. Ā, te, te pātai whakamutunga, ā, ki a koe anō hoki, otirā ki a koutou, ngā uri nō konei, he aha te take ka mahi i tēnei tūmomo āhuatanga kare anō ka E heke ana koutou ki te mahi ngātahi i reira i te wā, i te marae o Waihi, i te taha o tō koutou nei ariki, a Ahatu. Oh, i te mea, i te nui o ngā ope kei te, kei te tau mai ki Tūwharetoa, um, he pai kia toha atu ki ngā marae, arā, ka whakakotahi atu ngā kai ki Waihi. Koina te, you know, he, he mahere tino nui tēnei, te, te whakakotahi i ngā mahi. And koinei te mahi o te ariki, nē, ko te, ko te ariki te ariki, ko te arikitanga ngā hapū maha o, o te iwi, ā, arā, tēnei te tauira o tērā, nē, te, kei te haramai ngā parāoa i Ōtūkau, ngā. ngā, ngā kai i kānu, ngā mīti, korohe, um, ngā manuhiri, ngā marae maha o te, o te iwi. So, yeah, he tauira tēnei o, o, o āna mahi. Me whakapā, koinei taku pātai whakamutunga ki a koe mō taku iwi. Ā, ā, i tēnei rangi, kua kōrerotia ki te hunga rangatahi, otirā, kia koutou katoa ngā uri nō konei, ā, ai, he ariki tēnei, engari he koro anō hoki, ko koro. Kare ai te rongo. Ā, e ai ki ngā kōrero o koutou katoa, ā, mai i te hunga rangatahi tae noa ki ngā pakeke, ngā kaumātua, ā, ai te mea tuatahi ki te motu, he ariki, engari, ā, ki a mātou nō te kāinga, he koro, a Korotumu. Ā, nō reira, ko, ko wai a tēnei tangata ki a koe anō hoki, kei roto i tō wā tupuranga? Oh, ko, koia tētahi o ā tātou, um, matua, yeah, ā, ka tipi haere i te ao ki te taha o taku māmā me taku pāpā, ā, ka taka ki te wai, ka katakata, ka kaha ko te, kai te tote i, i te kore a Aunty Sue i te titiro haere, um, he mea tino, yeah, he, he, he matua tino tinihanga ia. Um, koia tērā, ā, me te, yeah, me te nui, me te nui o tana aroha ki te iwi. Yeah, koinā tāku. Koia rā tēnā o aku karangaranga maha, he whaea kē ia ki ahau, ana ko Sarah Asher tēnā. Kia mōhio mai koutou te whānau, ko ia hoki tētahi o ngā toa o te hōtaka rā New Zealand's Top Baker, ko Sarah Asher tēnā. He toki, he toki ia, ko ia te māngai o te pātaka ka mutu o te kīhini ki roto o Ngāti Korouia o Tokānu. Nā reira e mihi ana ki a koe Sarah. Heoi anō, i tēnei rangi, pūku mahi ana, Tauranga Moana i tae moata mai rātou. Ā, Tūhoe anō hoki i tae nui mai Mātaatua waka whānui, ahakoa i tae mai a Te Whānau-ā-Apanui ki tōna taha Tairāwhiti nanahi, i tae mai hoki a Te Whānau-ā-Apanui ki tō rātou taha Mātaatua i tēnei o ngā ata. Me te mōhio ia, kāore mātou i te, te waka kotahi, nē. Koia. Nō reira, he, e maha ngā pōtae, maha ngā waka ka hoea e tātou i ēnei rā. Nō reira, ko te wairua tērā e kawe ana i ngā uri ki runga ki ēnei waka kia whakaeke atu ki runga o Waihī. Koira ki au te ātaahua o te whakapapa, pēnei i a tāua o Tūwharetoa i ētehi wā ka kī ake ko Mātaatua te waka, ētehi wā ka kī ake ko Aotea te waka, ētehi atu wā ka kī a Tūwharetoa ko Te Arawa tana waka. Nā reira, kei wareware tātou he nui kē a tātou kārangaranga whakapapa e tūhonohono ana i a tātou ki a tātou. Ā, heoi anō, e mihi ana ki ngā kōrero o te ata nei, ka rongo ake ngā mihi nō ngā mātāwaka, nō ngā iwi maha, ā, ka titikaha ki te ngākau. ā, o ngā Tūwharetoa e pāpāho atu nei ki a koutou i te rangi nei. Ā, kei wareware tātou ko ngā pūtea tautoko nā Te Māngai Pāho, tēnā koutou o Te Māngai Pāho e hāpai nei i tēnei kaupapa. Ā, heoi anō, kua tata tae atu tātou ki te pito whakamutunga o tēnei pāpāhotanga motuhake ki a koutou. Hei mirimiri i a mahara, hei te ahiahi nei hoki mai ai anō mātou, ā, me ngā kōrero o te ahiahi nei. Ā, hei te takiwā o te tūmāhoehoetanga o te rā, te 12 karaka, ā, ka tīmata anō tētahi pāho motuhake mataora ki a koutou. Ana, ko ngā iwi o Taranaki ērā ka whakaeke mai, ana, ko ngā iwi anō hoki o Tākitimu waka, ā, tēnā ka whakaeke mai. Āe. Engari taihoa tō haere, ā, kia whakawhiti atu tātou ki a Maioha rāua ko Kerei. Tēnā kōrua. Kia ora anō e kōrua. Āe, um, kua ea, kua tutuki te ope tuatahi nei nō Mātaatua waka. Uh, maha rawa atu ngā tāngata i tae mai, ā-tinana mai i tēnei wā, nē hā tungane? Koia, koia, me te tini hoki o ngā kōrero i whaka, i whakatakoto ki mua i te aroaro, me, me te ātaahua hoki, te hīanga, te katakata, me te ruku hoki ki ngā rētōtanga o tēnei mea te manaakitanga, ā, ka tika ā muri, ka tika ā mua, Ā, nā reira, kua, kua ea pai te, te ata, kua ea pai te ata. Koena, koena. Te ātaki rawa atu o tēnā o ngā uri nō Ngāi Tūhoe, nē? Rātou katoa nō ngā kokorū o Tūhoe he hātake i hīanga. I mahue i a ia te, te, te whakatau, ā, ka kī ake ia, ā, ko ngā poaka, ko ngā, ā, pikopiko, ko ērā momo kai, ka mahue i a ia te kī, me tēnei mea te hīanga. Koena. Kāre i tua atu i a rātou. Āna. Haramai, haramai ki te noho ngātahi ki tēnei o ngā tūru. Koinā te wāhi e noho ana ngā, ngā uri, ngā ope anō hoki hei whakarite ki te whakapiki atu i ngā pāhi, i ngā pāhi kei te haere tōtika ki tēnā wāhi o Waihī Marae. Koia, koia. Nō reira, whakamōhio mai ki te iwi mātaki mai nei, kāre a mātou, te hunga pāpāho i reira, he aha ngā whakaritenga o Ngāti Tūwharetoa mō ngā mea o ngā pōwhiri? Ā, kia, kia tae atu te iwi, nā, ka karangahia, ka, ka whakaeke ki runga i te marae, ā, ko te kawa o ngā kōrero he tauutuutu. Ā, he, he māmā noa, he tauutuutu, ā, ka tukuna Ki taku mōhio he nui tonu ngā, ngā, ngā pūkōrero kei ngā e noho ana i te pae o te kāinga e tatari ana, nā reira, ka, ka reka hoki ngā kōrero. I te rā tuatahi ka, ka tūmatawhāiti te noho ki a Tūwharetoa, ka tae tonu mai te, te tokomaha, ā, e, he tokomaha rātou nō, nō, nō Raukawa ka piri mai. Ahakoa i te, i, i tūmatawhāiti ki, ki Tūwharetoa, i reka rawa atu ngā kōrero, i reka rawa atu te tauutuutu, ā, kia ea tēnā, ā, ka, ka hikina ngā mahi. Mm. Whakamōhio mai anō hoki, hea tēnei ā, kawa o tēnei mea o ngā arero o te tāne, kāre anō ka whakaatu atu a koutou ki tēnā tūmomo āhuatanga nē? Ā, i, i roto i ngā tau kāore i mana te whakatau o Te Whare Ariki o Te Heuheu kia aukati te, te whetero o te arero. Ko te whetero o te arero he tohu i te kaitangata, kua tō te rā ki ēnā mahi. Kua tō te rā ki ēnā mahi, nā reira ka puta i a ia te whakatau, ā, me, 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 me aukoti, me aukati te, te whetero o te arero. Nā ka mana kē i te pūkana o ngā karu. Tēnei nā te wana. Me te ihi, me te wehi. Ā, kia ora, kia ora. Ātaahua rawa atu. Ā, kāti rā, koinā ētehi o ngā whakamāramatanga nō tēnei whenua, ka huri atu te rākau ki a koutou i tēnei wā. Tēnā kōrua i ēnā kōrero ana ko Kerei rāua ko Te Maioha me ngā wānanga o tēnei o ngā ata. Heoi anō, kia mōhio mai koutou e te whānau kua tata tae atu tātou ki te hikuwai, ki te pito whakamutunga o tēnei pāhotanga. Heoi, i mua i te taupoki, kia tuku atu rā tātou i te rākau kōrero ki a Te Kawa rāua ko Kahumako me ā rāua kōrero whakamutunga. Ā, tēnā koe e Pouti, āe, ko ko ātaahua te tēnei rangi ki ahau te kitekite, te rongorongo i ngā kōrero me ngā kanohi o Mātaatua waka o Tauranga Moana ko taetae mai, ā, kia mihia, kia tangihia a Tā Tumu Te Heuheu, ā, me te koa o te ngākau te kite i a rātou e, e kōrero, e, e kōrero tahi ana, kōrero kapekapea ana pea, ā, i runga i tēnei āhua, tēnei wāhi, ā, te pito waenga. Nē, o tō rātou wehenga i te kāinga, ā, ka tae mai ki konei, ā, ka tae atu ki Waihī. Engari, ā, koinei ko tō rā tuatahi me, pea, ā, te, te kite i te tokomaha o ngā manuhiri ka tae mai ki runga i Tūwharetoa, pēhea ō whakaaro mō, mō tēnei rā ngā mahi kua, kua tahi anō kia, kia mutu? Mm, āe, ātaahua rawa atu, kāre he kupu i tua atu i tēnā. Ā, te kite i te iwi, i te makiu tangata e whakapiripiri mai, I runga i te karanga o Pihanga Tipare Uenuku kei muri noa i a tāua, ā, e, e tū ana i roto i tōna ātaahua ia te rā, ia te rā, ā, nō reira, tino koa te ngākau te kite i te iwi e taetae mai ana te noho i raro i tōna marumaru, anō hoki i raro i te maru o te manaakitanga o Tūrangitukua o Ngāti Tūwharetoa, ā, te kite i ngā kaumātua e kuhukuhu mai ana. Um, e inu ana i ō rātou kapiti, e kai ana i ō rātou hupa, ngā kai kua whakaritea, um, i mea mai koe koinei te waengatanga, um, and tino rawe tērā, te kite i a rātou i mua i te eke i te pahi, i mua i tō rātou whakaū i a rātou anō ki te kaupapa, ā, ki konei rātou ka āta whakatā mō tētahi paku wā, um, and tino rawe te kite i tēnā. Um, āe. So, he ataahua te kaupapa, he ataahua te noho tahi ki a koe, ki a tātou, um, te kite hoki i te iwi um, e taetae mai ana. Āna, ko tō koutou whenua, ko te whenua o Tūrangitukua tēnei te marae o Hīrangi, te maunga o Pīhanga e manaakitia ana, e tāwharautia ana ngā manuhiri i mua i tō rātou kokenga atu ki runga o Waihī. Ā, pēhea ki a koe te, tēnā, tēnā āhuatanga o Tūwharetoa te, te manaaki i te tangata i mua i tō rātou ekenga ki runga o Waihī? Āe, oh, kāre he kupu i tua atu i te whakahīhī e te whānau. Um, ehara i te mea e waia marika ana ā mātou o Tūwharetoa te whakahaere i ngā kaupapa nunui nei pēnā ki te, pēnā ki te kaupapa kua karangahia i tēnei rā. Ā, engari te kite i te iwi, te kite aku whanaunga, whaea kēkē, matua kēkē, mau ana i ngā hivers, e taraiwa ana i aua waka, um, e pukumahi ana ki te manaaki, ki te whāngai, ki te poipoi i te iwi e whakaeke mai ana, āe, kāre he kupu i tua atu i te whakahīhī. Um, āe, me, āe, koina. Āna. E, heoi e taima he nui noa ngā mahi kei mua i te aroaro, kāre kore ka whakaeke mai he manuhiri anō. Engari, ā, kei a Pouti rāua ko Regan ērā kōrero. E mihi ana ki a kōrua ko Te Kawa, a Kahumako anō hoki i ngā kōrero o tēnei ata. Me taku ohorere kua timata kē te marere mai o ētahi manuhiri te āhua nei mō te wāhanga tuarua o te pōhiri i tēnei ahiahi. Heoi anō e te whānau, kia mōhio tātou nē, kua rāhui tō tātou kāinga o Turumakina, o Waihī, ki ngā kāmera. Ā, nā reira, kua karanga i a Harbour Master kia puta mai ki te manaaki i a Huringa Taniwha. Nē, ko Huringa Taniwha te ingoa o te whanga o Waihī, te mea kua tae atu ētahi tāngata ki runga i ō rātou kaingaru me ō rātou kāmera hei whakaahua i ngā āhuatanga o tō tātou tangihanga. Nā reira, mēnā he whānau tā koutou kei te ao pāpāho, e puta ana ki Waihī ki runga i ngā kaingaru, Kōhetengia rātou, nē, kōhete i a rātou me te whakamōhio, hei, kua rāhui i ngā mahi pāpāho ki roto o Waihī. Āe, āe, tika rā, whakarongo ki ngā rāhui e tae mā, whakarongo ki ngā ture. Anei kē te mahi a te pāpāho. Heoi anō, kei wareware tātou kia mihia ngā reo irirangi kua tū nei, kua whakatū nei i tēnei o ngā pāho mataora ki a Te Reo Irirangi o Tūwharetoa, ki a Te Reo o Te Uru, ki a Aukaha, ki a Tahu News, ā, mātou ko Hinana Media. Nō reira, ko ngā mihi taioreore ki te ao pāpāho, ki ngā reo irirangi Māori. Ka mutu he tika kia tuku i ngā mihi ki a Te Māngai Pāho nā rātou ngā pūtea tautoko hei manaaki i tēnei o ngā kaupapa. Kei wareware koutou e tai mā, ka hoki mai mātou hei te takiwā o te 12, kene pea he moata ake kei runga anō i te āhua o te whakaeke mai o te manuhiri ki runga i a tātou i te rangi nei. Heoi, kia mataara, tūhono atu ki ngā pae papori o ngā whare kua kōrerohia nei e te tuahine, e kite pai ai koutou āhea hoki mai ai tēnei tira hei pāpāho atu ki a koutou. Ana, ko wai ka whakaeke mai, ko Tākitimu waka tēnā, ā, ko ngā iwi o Taranaki anō hoki, me ēnā tūhonotanga o te kāhui maunga. Ana, koinei tonu te kāhui maunga ki konei, ā, ki Tūwharetoa. Ana, he nui ngā maunga ko Utuutu, ko Tauhara, ko Pīhanga, ko Tongariro, ko Ruapehu, ko Ngāuruhoe, ko Kakaramea, ā, ko Titiraupenga, ā wai atu, ā wai atu. Anei te kāinga o ngā kāhui maunga ka tūhono anō hoki ki a Taranaki. Nā reira, kei aku nui, kei aku rahi, kei aku whakatama rahi ki te rangi, ko te ngākau whakamiha tēnei e whakamānawa atu ana ki a koutou hei kona mai i ngā mihi. The health and well-being of our waterways and the continuous supply of fresh water are fundamental to the sustainable cultural, environmental, social and economic development of both iwi and New Zealand Inc. Sir Tumu Te Heuheu of Taupo, services to conservation.